Kurake na Kesha candidate gaine. Yes. Yes, awe. Mararaji. Yes. And it is a beautiful thing. Oreado madhi Kesha mahoya. Mahoya mo makinyagira Mulungu. No une haina ka challenge kidogo. You see, Kesha na yori eko yotuku. Na hendo makona thoni cia o muthenya. Somehow, some way, at night they find their ego in a remarkable way. Ndio kana hawa umini ya kawaida. Magathie kanitha uria mundu agithia. Ina Kesha ndungirwo uri andu marathie Kesha ona reji. Ni undu wa Amwe. Wewe tha hari okuhitha. Uri comora gukiuma. Rojo. Rojo tururi. Oikia. Uro cirie githara-ini. No, the left and right, just in case. Hatikagera mundu ringi ukuona ukihitha matharaita ma. Aiye we polisi. Akothee Sam. Adisam ya Arsenal. Na mundu okogwa karora. Ona ba kureka mutumia na ciana mathiage agatithia nja. Yes. Arokona aguria riu kabuti uguo kamwendia njuga aca morathia ri ha kabikia hau na Jack Norris kana sosi nega. Atumia na ore mai Kesha ri ndungirigwo ni oso makoma mehumbite ta andu anduthi. Heavy. You know, it's usually very cold in the highland. Yes. Yes. No me waki jaki oso ya si kawega ri. Ene si ai roite ine. Yes. Eto ndo gothi ko na keurara. Na we ikeria scarf. Mucoke murigire botaro DJ andara to rigithiria. Wikirite ocio. No rirekia imwe. Yes. Na kwaje gukinuka niguo kwiheho. Mukiinuka. It is usually chilly. What do you call this dew? Yes. Yes. Naime. No, let's go kanidari. Heza lenji mweyokaga. Katukado mata ko confidence na kanida mesoba. Maru tarokori. Nemona ihoero kwedu mari. Nimaya na mwito wawe gaja. Wako itorura. Actually, especially isagidiri. Yes. Ni kuri andu. The only time mathia kanitha. Ni ria kwena kanitha yo tuku. And when they are high. Na ni mamenyago. Matiriga todo ria kwero andu marikireri. Mutugate gwa kaundu ni macokagia. Na maticokagia ina spiritual way. No kuri ya Kristo mujia ujere makagwa. Oh yes. Hallelujah. Preach. Regular church goers ni moya aria marespondaga. Uria marespondaga. Ginya tone. Even the evangelical churches, they know how they tone. Oh yes. Oh hallelujah. Oh preach. Not where I can do it. Mujia ke hujia ri. Nakapatro akiugate kabisa. Leo ni bora koge kinyoga ajire choine osinwa na mwaki inda. Oki ya ndo muzukatiria okone ta akora. Kana le rido Amwe. Kwali amathie. Piu. Ngoma imwe ni cia mwiri. Magie imoko. Na ngoma ya mwiri ndiragwo na mwiri. You are no longer in control of your rational faculty and your chills. No hair chills moto ko na cio soba. Na koreana na maki na koia. Tore ndire hiro ira. Agora, nero mwaka yo.
Mwakoyo ndo wamanyata. Nani matone na tumia. Na wana makogia. Waigwa jeni. Yo, toka. Oka. Ngi, tokiriro wake usia modo huyo. Tuyo haini. Wala kari kiri ya Jezebel. Kigusirania modo huyo na kurikira kiroho. Ukagerio kahora giti-ini. Ndero kiru muthuri muhonoku piu. Church orderlies. Church orderlies. Okay, gusira kiroho nawe. Uigua mundu ucio thina hau nje mukiu. Tiga kugura ndero mayo. Mute. Akainyo mute na rohiruru. Ukiranga stair yake iri hau murango-ini wa kanitha ri. Muiwa akura gate ni akiuga. Yega tai vio. Gathaiya Amwe. Wanda ayiganda wetua mudhuru akuna nejo kore obanete. They are very stubborn. Kujiti kurikirwo. Ndiramwira nkamwira oma. Ati guthera gwaku kwa ngoro. Niko atomoga moyo. Na nime goikara uko kelete na menyete. Eni maisha no maya. Ni yahu? Huyo muimbaji anaimbaga alati take your money. Mambo ni fine. Vijana suti kitenge. Eto Akothee. Eta Akothee kana Akothee. Lizo yake ni Akothee. Na ukiusadi ya kaleta Akothee. Akothee safaris. Nikari uramanya wena Akothee hau DJ Jan. Yes. Ni ndi riu araika. Riu ni hindi hiki wake rathi na mbere. No ikio wake ri. It's not a small affair. Ni hindi atumia marokirio matunge muhiki. Ni hindi. Na mutumia ucio na hype gukira nginya atumia maramuinira. Yes. I got that virus. Hey, I like it. Take your money. I'm a bandit fight. Reule, oikio cio ti oikio wa kawaida. Tondu kuringana na ataaramu agwika kindu gitagwo costing na calculation na budgetary estimates ri. Mago oikio cio uthagathagitwo na ciringi millions Mugwanja. 7 million. Kenyan money. Oikio mwe. Na nikegera ayetu matikeire. Akothee kwa jara ikio ni muthungu. Nena ciana icio. Ithano. Na gutire ka muthungu ura. Bora ni wendo. Let me take that again. Gutire mundu mutukirire ngongu sai uraika. Tondu Akothee aikio ni muthungu. Wina indo. Muno. Nena ciana ici. Ithano. Na gutire ka muthungu ura muiki. Nikwenda ng'ombe kamukwa hia. Kau dika mukwa Hia matu mahungu. Nginya kiugo. Nginya kiria heta te haka mairuo. Jo. Kiugo. Kau mukwa nginya kiugo. Yes. And she's walking down the aisle. Apparently draigua nguo iria kirite ri. Itoe kana hihi no ukiruria. Arauga ya amiria na ndege ya first class at a cost of 700,000 Kenya shillings. Gauni. Nona gauni hito tumithagiria thoko ya githura thoko ya mahiga. Ya kirage ido ne Swiss kana niku 700,000 magana mugwanja na iratu iria rekirite umuthi ri ni 172 iratu theri na ndeti wauga ni magana mugwanja me bia. Yes.
Liakiroragia. Ndaiga nĩ mũthũngũ atĩ mũhũtu. Yes. O mũgoranie na indo. Ona wewe na ciana ithano rĩ. Ndũngĩthiĩ ningĩ kũikĩra ngĩa. Itangĩamba kũmũhũnia. Riba rũnũ gũthomithia. Wena ya nĩ wenda mũndũ wĩna at least headway. Mũndũ ethangĩte indo. Yes. Mũndũ ũramenya nĩkĩ accommodate. Nĩ oiki mũnene. Is underway. Yes. And you know Akothee is hyper. Kitia hikia rĩ atĩa kũhorera. Acha. Nĩ arĩgĩrĩgĩrĩ. ¡Ey, Yalango! ¡Yalazo, fuerte! ¡Ey, que lo mayores! ¡Ay, ay! No le akĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno na ũhiki. Nake mũmũhikia rĩ ndeyagĩtie ndikuona andũ maraikarĩte thĩ handũ yureka kana magomano makirana kinuthia nĩwe tũratũmĩte ũhoro wa Saudi nĩtũkĩenda ũrehe riboti akauga regio ebra kĩndũmbire na bauga baja citũ rĩngĩ gase ĩthiarie na DJ Jans aragia gase ona oike hatarĩ MC no nini nĩndĩracoka nĩndĩraria nĩmandũmĩte wĩsa mindo mbeca iria aragweteria arĩhagia rĩ no tũimire andũ irio nĩtũrakwĩrĩte wĩre wa kĩrũmba kana no oke agemie ũtio rĩ mĩũkĩre tu rĩ Nega oni na nguo ya mũhikania. Oye, ndware maũndũ mau. Ndware maũndũ ma. Tũkorwo tũcikara iraga tũcia kamĩtĩ haha. Nĩ tũrakĩrĩra rĩciria rĩa gũtwara ũhiki ũyũ kũrĩa Mũkũyũ. No nĩ ũndũ wa kundereku wa kĩmbia tũkawĩkĩra haha kĩaro tũraheirwo kĩa natharĩ. Ũguo nĩ ũhũthũ ũtiarĩ cai. Ai. No. Ũtiarĩ cai. Pre-wedding. For who? For what? Gwetha indo cia kũharĩria ũhiki. Mũrũgamie mũthũngũ acio hau mũheo tũpini mũke mũmũthecererie noti atĩ nĩ thuti mũramũthima. Kamisia kiwa ndigomanĩte ciande. Gĩtangatho kĩneanwo kanitha-inĩ nĩmũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ. Inya cai bakuharĩrĩria ũhiki wa our brother. Mũthuri ũrĩa akoretwo agĩtũtungata kanitha-inĩ na njĩra ya kuura karing'aring'a. Tũwe wethagĩrĩrio kaũndũ ũngĩnyitithagio nĩgetha kĩraũndi gĩgenda ownership. Akothee rĩ ndũrarĩ na cai ona ithuĩ tũtirĩete na tũtirĩ marĩtwa manini. Ndegenya nĩ egũthiĩte hau. Wani nani? Ndegenye. Enda tegenywa huko. Nonsense. Mbona hivyo nani? Mutheje. Fefejwa na huko papasi ya nini? Enda piga pasi huko. Unafikiri hii ni event ya karangu wa Buraya? Na wewe nani? Bakopi. Enda JCM huko bypass. Ya baada hapa. Aliwana unaitwa nani? Unaitwa Ifrati naitwa Joeli Maceleb. Kaleka jembe huko. Usembe ya nini? Nani aliita wewe hapa? Nimeita na Jalango kuenda. Maana Jalango yeye haoi.
Naitwa Samido. Wewe enda huko na Karen yako. Ulisaoa. Wewe ulisaoa kwanza mara mbili. Sana ruai. Enda imba kuiva. Na yeye wawili ni nani? Yatutura. Naye ni Kamoko. Wewe ndio peleka na sole huko. Unakuja harusi ya Akothee, nani ameita nini? Who are these? Hadi gaduke. Ulikuwa unatangaza mpira hapa unaona Gor Mahia. Sema shuka. Enda sukisu wa baskeso. Mimi niko na hit kali sana. Ya tumeimba na Kuloga. Hii sipakwe mafuta. Naitwa Msima. Nani amesema wewe ni nusu? Enda paka mafuta na huko. Habari zenyu. Nilikuwa nimealikwa huku. Iko Gatoni Wambogwa. Mlianguza baba kwenda. Luka kiu hata una haya. Kwena sida kidogo. Ndiye kana kidogo kana sana. I'm not very sure. No, ndo ya wewe holi. O mane ate kwena thina wa kibesha. Kwina ndometereire. Special Maceleb Amwe ni ucio to mwetu. Yes. Yes. Asmando. Mwezi wa March. Yes. Actually we no, it's around 3 groups who have been paid on. Kuna tu kando ra mukirite mushara tugithie Easter. Yes. No arutani acio matikarigitwo ni TSC. Borithi na jeshi. Arutia angi wira thirikari ri. Yes. Ni marathire Easter matari mushara. Wenda kuwa nginya Abunge tia kuonjori. Ona otie. Ona ori. Marathire oguo. Kona uri marahura na tuthimu tia tuhura nagira. Mwonete. Nani dionete? Mwonete na bread. Akaunti marauga uti. Marauga utire. Wenda kujera beti para ona na thimu ogu, beti mwa beti. Ni beti sawa. Wa beti. Ni asiri ucio nukururia. Yenini. Sekunde nyingiru. Ko. Zeti dagirora thimu. Tondia KJ. Hia ni rofi ni arihe. Ona otiene kidui. No, it is not bad. Ate waro isa. Oh, Mwafrika. Mwafrika ni ajira. Ona mukene neha seke. Marore irwo abathuri makirorerwo. Amusombe kujirite niyo nai no ni asoka menya timu Sara. Zia ka undu kangi. Muire speaker. Kuna tukada Nairobi enda kwao gicagi. Eta didi ni wakuiririe haria muno. Uria didi ni wehiri. Mituki yake ri ni kwa kana isomwa. Isomwa. Maikiti kidu. Ni tugwetagirira. Tugwetagirira maundu macio. Tie utinda mukihurira thimu. Ona nije tereirio ta inyui. Urira speaker. Umwesimwa kagombe. Jiji kagombe katundu. What is it? Sasa kagombe kanauliza. Ile ng'ombe kubwa ya serikali hijatoa kitu? Kwa hiyo kwa beti mngoja kwa ex-checker has instructed me to wait a few more days.
Oa eta te wa bakasi no ukite na gukutero ka outer ring road. Gakuya. Tika Gakuya oge. Ele bakasi iriko. The centro. Bakasi centro. Yes, there is the one there. Gakuya. Daela basia babu. Ila basia kamu kau. Esta bateo que munini wana oku western. Ina minyonyo. Salasia. Yes. Akule Mumias. Ni Mumias East. Yes. Yo no akiure beta. Alo mzazo basasa. Ndivyo mlanga Salasia ndabanga. Kutenda mshahara kidogo mnajua sisi first timers. Salasia police can you address me in formal language? We muhongo baba. Ndio first timers kulinenda madame jima campaign. Salasia hii kazi ulijituma siwende ulifanya campaign. Hapa ni kujitolea mwanga. Hapana bwana speaker nimekimbishwa na matanga. Na mazunguku watu wamejaa kwangu. Paka nimetoroka nimeenda kwa waterfalls. Na mwani ato. Ojirake minyonyo yake ni mingi. No, Salasia no amenyonyo. Speaker. Ndabanga, mtu angalie pasi tukiwa na toto peke yetu kwanza. Sisi na toto tuko hali mbaya. Nimekanyanga na limu. Najua wengine wako na biashara nono. Ile pesa mlitupatia tulimwaga yote kwa Prado. Abedi mngoja. Simuliamua kuingia siasa. Hatukuambiwa hivyo. Tuliambiwa huku ni mnofu. Na tukaambiwa kutarehe 28 kitu na kuanga kwa account. Yule waambia hivyo baadhi yangu jua vizuri. Yo kana horo na ndile tarehe 10 tutaisha. Mmesema hata watu watupige mawe ya kukosa pesa. Karibu speaker. Niko iburi. Haria atia. Yo no ati. Ona wasabu group ile tiaole. No gida ko kiuria kiude kirora dio. Ni kwangu ama kwenu zimeingia. Kona kingara andika. Kae moji. Okona. Mheshimiwa Alice is typing. Mheshimiwa Alice is typing. Kwani Alice una type nini? Didmas Barasa. Didmas Barasa is typing. Didmas Barasa sent a disappearing message. Kau wana masene tatu akujulile. Abunge Akothee ale masene tama. Malakire wa. Ewa dire eta wate ya the Parliamentary Service Commission. Etu ya mwandiki wao. So wako atiare wana angitiare. Wana matiga andikite. Wase. Kona. Nyoto turned on disappearing message. Yeah. Seneta Burago, Senta Sticker. Aí, velho.